Keunan ka bentrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyegatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gata kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto nyan, sehingga lahé bahasa budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah woe. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai keutua, hai peumeurintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe geulhée, syok lôn ka jadeh bentrok. Nyoe jadeh bentrok, takot-takot peue nyang ka neujadi tai awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugah rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, karena enteuk akan keujadian beureutoh udé lom, Teungku. Sabab nyoe ka beureutoh udé, yakin lôn covid-covid nyoe ka jak lé mai, hana lé covid. Nyoe covid karena hana beureutoh udé sagai. Kemudian, aturan nyang jipeujak lé pemerintah adak jeuet. Meunyoe neukurong ureuëng, neubi makanan. Meu binatang pih, nyoe ka neukurong neubi eumpeuen. Meuhai banyak darah-darah ureuëng Aceh mita rezeki. Nyang salah. Total-total salah. Hadir negara nyang lôn kalon uroe nyoe sibuk ngon urusan nyang hana that peureulée. Padahai ureuëng Aceh bah geudok, bah geubeuteuntèe keudroe, kiban cara geuudép, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibuk negara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na negara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseu neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam siklap mata, maté bandum ureuëng Aceh. Man keusan terakhir peue peureulée peugöt, neupeugöt bangunan. Ka hana mungkin hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike adak pih na gara neubuet meunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureuëng, peujuwa neubagi. Oh, hai peumeurintah Aceh, neupeugah bak Pak Jafar, bak gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai jalan lé. Lagée sang-sang hi hana mampu keulola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupike lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.